Hari ini kita mau tes hidup ya mesin Tiger jadi V-twin karbu tunggal. Sidiknya pakai shogun 2 biji, coil 2 biji. Ini 400 cc. Buat teman-teman yang penasaran yang model karbu 1 ini ya. Oke mas, tes. Oke. Yo, kita tes, sambung dulu plusnya ya. Ya begitulah suaranya tes awal, belum disetel karbunya ya, nanti setel-setel dulu, lanjut nanti.